Buiti weyu, niduheñu. Agunbiraha numutihu lun hadarunu hani Sandu Bürütü, dagarada to labürüba apóstolu Pábulu tun ligilisi Éfesu, kapítulu 5, bersíkulu 26 luma 27. Ladügübalin lira lun lanúadirunihun lun Bungiu, lun larumadagüdünu lídangiñe le binadübei, lau duna luma giñe lau lererun, lun larufudunu ligibugiñe keisi aban ligilisi sándutu. Aransetu, úaga ni kata dáseiti tuagu, úa ni kata mégeiti tuagu, lun sandu tan ani úaragua tuguyame. Anihán lidasibei wügüri tuma lan weiriou. Anihán ladügübei Kristu tuagu liligilisin. So aban lídangiñe katei le ariñaga naalibei, deregegua lan Kristu lungua tuagu liligilisin, míchuga ligía condición. Niduheñu, anihán le uágubei ladimureha. Condición meini lan ladügüni le ladügübei, deregegua lan lungua tuagu, ani rugua lan lungua lun lachibuboun lan lidan duna tani dimurei. Ariha bumuti ida liña lan lachibunun Kristu ladari lau tidunari dimurei. Úa lámuga dáseiti tuagu. Mama le marihin lani Kristu dáseiti tuagu ladari. Ariha lumuti dáseiti. Gama lumoun, tariñaga Sandu Bürütü woun aba lan lederegeragun lungua tuagu. Ladimurehaña wawagu, lanúadirubaliwa, buiñuwaña lau dáseiti. Líchugubalin larihin wawagu, úati ni kata adügüti lun wamahabubadiwa lan ladüga luriban wagaburi, luriban wóuserun luma luriban wamene. Pero íbini ítara, fidimeme lumuti larihin wawagu. Mawendeti san katei le, niduheñu? Aban katei wendeti ani wéiriguti libei. So lidan lubeiti wadimurehan tuagu ligilisi, wadimurehaña tuagu aban ligilisi dáseitu. Ítara liña, pero lau sun lira aba tínsiñedu adari to lun Kristu. Danbei bamaridun tuma ban weiriou, gíbeti katei buiduti barihin tidan. Lubaragiñebei bamaridun tuma ban weiriou, mama murusun wendeni le achawahubalibu tidan. So haritagüda nabu, aniragua lan wendeni le múnada tibiti, ani funatimahali wendeni le, buidutimahali, wendetimahali wendeni le. Pero lídangiñe wéiyaasu madaanitu abiri lun wariaguni wendeni le achawahubaliwa tun wan weiriou danbei meha le wadarigiu. Aba wabulieidaguni uguñe le tendenciabei lun gawarabei lan warihini bürübünun dáseiti le tídanbei. Pero ariñaga naali buga, mama le marihin lan Kristu dáseiti tidan liligilisin o dáseiti wadan. Pero anúadirameme lumutiwa, pero ka ladügübei Kristu ligía amakürübali diferencia. Aba lichagun lungua tuagu, pero aba lachibunu lidan duna tani dimurei. Anihán lunbei ladügüni wügüri. Ariñagadina lunti lan buga restablecer hamani hani altar turageirugu muna lun hafurieidun úara, lun háluahani liñúaru Bungiu úara, lun ladarunu wügüri lererun Bungiu úara tuma lan weiriou, luéi háfuridun asarañahan luéi lárügüdünu luéigiñe túhabu, luéi habagaidagüdüni watu le meha haganaguabei, le anügübaliña lun ababaña lan uguñe. Lunti bachibunu ban weiriou tau dimurei tani lererun Bungiu. Laurugüñein tidunei lererun Bungiu lagida mancha. Anhein anihein lubéi dáseiti barihin tidan ban weiriou. Anhein dimurei burí lubéi le baganbubei tariñagun, mama dimurei le sensibileguti, subudi baali ka lan láranibei lira. Mosu tafurendeirunu lererun Bungiu úara buma, lugundun danme tafurendeirunu lererun Bungiu úara buma, biángubei huguya, gawarabei fluir humá lidan lani Bungiu sífiri. Ani lidan wabuinsun lau lani Bungiu sífiri, gawaraati wadimurehan dimurei le sensibileguti. Pero ladüga adüga naali lani dasin. So busentibuti lun tadimurehan ban weiriou kei aban würi to chuti tau, pero madügün bagili libidasin. Numadagu nou, wadanaaguña tia. Pero saragu wama uguñe lidan liri Hesusu, lóuratali lun gawarabei lan lárügüdüni wügüri lubadun keisi fádiri, keisi asayahati, lun lasayahanu lan weiriou. Siñati nasaminarun taganbuba lan nan weiriou yágütagiñe púlpitugiñe úara hama ha híbiri gürigia. Wa. Ligía íbini lubéi, tidan ligilisitu lubéi líchiga Bungiu nadagimei. Anihán konsehu le níchubei houn wügüriña súnwandan, íbini houn numadagu. Ñuruba aturiahun lererun Bungiu tuma ban weiriou. Ñuruba afurieida tuma ban weiriou luagu dimaasu. Súdiniti lun anihánba lan burí échuni le wéchuni, niduheñu, lun restaurar wamani latárü le turageirugu muna, gawara lámuga warihini lawanserun wageira. Pero íbini lawanserun luadigimari Bungiu ligibuagu sagü lebei. Aba lagumuhóun saminaü. Anha bariñaga nun mama lan murusun daseiti le tídanbei ban weiriou, ani mínsiñetu lan ban weiriou bun. Furangubadina bun, mínsiñeguatibu búnuagu, fugiabu buguya, gudemetibu giñe. Tafurumiñetu ligárada apóstolu San Pábulu houn Korínturan, kapítulu 11, bersíkulu 7. Ariñagati, würiña lan luéirigubei aban wügüri. Dan lariñagun wéiriguni, wéiriguni mini lan lariawase, reflexión. Würi lariawase boun aban wügüri, tuguya lisibusete boun. Anhein aniha lubéi tariñagubei Sandu Burutu woun, ani lidan barihinu ban weiriou, bariaguña búnuagua. Anhoun mínsiñetubei bun, bariaguña búnuagua, ani bariaguña nun, mínsiñeguaba búnuagua. Lidan barihin katei tidan o barihinu mínsiñeta bun, ligía reflejubei lani bürübunu wuribati le buguyabei, ani wuribani le bídanbei. Ani tuguya lariawasebei aban ban wügüri le mabuidunbei lidin lun lidan ibagari lebei. Tuguya lariawasebei bani fracaso. Lidan lariñagun wügüri mínsiñetu nan weiriou nun, ladüga machibun lágiu lan tidan dimurei, machibun lágiu tau lererun Bungiu. Álügüdaña nabu, badügüñein dásiburi luagubei nadimureha bun, bachibuñoun ban weiriou tia lererun Bungiu? O ka lagumuhóun dan bañura liroun lererun Bungiu tuma? Gantiba aban programa lan naturiahani luagu dimaasu, luagu hati, bagunfuliruñein lira? Híchaguña houngua lun hadügüni? Hünabadaguagüdüña houngua ligibugiñe Bungiu? Adügabei uguñe, adüga huméi, ani harihiba lugudaigi lira lidan hibagari. Ábaya dasi le warihibei lidan Wabureme Hesukrístu, ñeinbei lan lun leseriwidunu ligilisi. Aniha wügüri keisi eseriwihati. Lauba igaburi lira wasansirei diwéin turageirugu muna. Aba lagunbirahóuniwa Hesusu lidoun aban mariei yágüta Kanán, ani arihaba ka lan furumiñeti milaguru ladügübei, ani halía lan ladügei furumiñeti milaguru lidan aban mariei. Chülühalu Wabureme Hesukrístu lun leseriwidun. Ka lamuriahabei? Duna. Danbei leseriwidúniwa duna, mámaali duna sandirúa, sino diwéin. Ladüga le lídanñein lan Wabureme Hesukrístu lun lasansiruni sun katei. Pero fidí lau lererun lun tuguyaba lan duna achibei wuribani wádangiñe ani lun tíderaguniwa, lun ya wararamuba lan, ani lararamuba lan wani latarü ligibugiñe Bungiu 40gubei oura, niduheñu, le ladurarun aban weyu. Abuhan keisi wügüri lun beseriwidunu ban weiriou. Siñati bagurabahan teseriwidunibu lunti amürüba lan eseriwidun. Siñati nóuserun lau libiamangu igibu o siñati nóuserun kei aban mandamasi le agurabahabei lun nóuserúaba lan buidu súnwandan o neseriwidúaba lan súnwandan. Ariñagati Hesusu ñǘbürihadina lun neseriwidun. Ani ligía warihibei ya, seriwi lanu Hesusu ladari. Le asansirubalin diwéin, gabafuti giñe lun lasansiruguni diwéin turageirugu muna ani luageigu wereregun. Anirein ubafu tidan dimurei to lun tachibuniwa. Pero niduheñu, hasta lun taduranguagüdüni o tegemechaguagüdüni sun buga buidu le wádanbei ani arumugañu liña. Adügatu dimurei to lun ya legemechagun romance turageirugu muna, ugundani lidan erereguni, awanseruni lidan erereguni lurageirugu matrimonio, lun ya tabuinchagüdübei lan wawerun o wani diná lau ugundani, lau buidu, lau lubuidun ikemeni. Lagaragúniwa tidoun lererun Bungiu lun wásügürün dan tidan ayanuhati lira luagu erereguni, ani lunti wadügüni le gayara wabéi adüga o le lunbei wadügüni, lun ya gawarabei lan, niduheñu, wagararagun adügei katei kei lubéi wügüriña lunti weseriwidunu wani weiriou. Bersíkulu 27, ítara liña lunti lan tínsiñedun lúmari wügüri lun kei línsiñegua lúgubu guánarügü lun. Ariñaga naali buga tuguya lan lisibusetebei wügüri le badüga tuagu ban weiriou, badügüñein buougua. Ani le madügübubei tuagu ban weiriou, mama buougua badügei. Lau igaburi le narufudeitu nan weiriou, hínsiñeta nun. Lau igaburi le barufudeitu ban weiriou, hínsiñeta bun. Anhein anihein lubéi aban katei buiti gayara bumuti adüga, anihán le lubéi badügüni, hínsiñeta ban weiriou bun. Anhein badüga lira, hímeitimabei sügü luéi básügürün dan hama bumadagu. Hímeitimabei sügü luéi bidin éibagua tárigibalin o báfurerubalin. Hímeitimabei sügü luéi biñurahan pesas lun tima barihíniwa kei aban wügüri le wéndeti, lun tínsiñedun ban weiriou bun, numada, wagunfuliruña lau iñeñein le liñeñebei Bungiu. Aban acción le agumadirubalin wabagari lun wabagariduba lan weyu lárigi weyu, según lubuidun bun. Asureni kapítulu le lúmagiñe bersíkulu 29, úati gürigia mebereseti lau lúgubu, liña. Úati gürigia mebereseti lau lúgubu guánarügü. Hóugudarügü lumuti. Góunigi lei. Ítara liña giñe ladüga Kristu tun liligilisin. Ladüga lúgubu tan, ani wagía, líbiri úgubu ligía. Ariha wamaali, mígirunti lan úgubu le meteniruaga lun. Siñati meteniba tun ban weiriou, ladüga búgubu tuguya. Gunfurandabaali san wügüri, búgubu tuguya. Aban buguya tuma. Danbei wagumeserunbei ariñagatina, mama lan murusun líburu to áfuriduba uguñe weyu adimureheina lubügüri secreto lánina matrimonio, ida luba lan ñein lan ugundani o lakipurúniwa watu turageirugu muna o íbini tábugiñe sidin haña burí lun. Ma burí lanarime lupanta tiri líburu to wabürüdübei ani to burí waliiruba uguñe weyu. Ama nariñagun siñá lan waliirunu, iduheñu, gawati waliirunu. Pero aban katei gawati nafuranguagüdüni bun. Mámañein tidan líburu tura o nabuni lun wani matrimonio. Lidan ñein gaganbadi wamá tun lererun Bungiu, secreto lun gawarabei lan ñein lan ugundani ani lun buidubei lan katei lurageirugu wereregu wamugua. So, lun éxito lani matrimonio, ariñaga naali, hafu gaganbadi wamá tun lererun Bungiu. Pero ayanuheina lubügüri dasi o rol le wügüribei, ligía lubéi giñe unbei tadimureha lererun Bungiu lidan lagumuhóun burí bersíkulu le. Le wügüribei lunti lígiruniña sun ha gayagubaña lau. Sun burí katei le írida náalibei, ani íchugu le augubei nadimureha, líderagubei wügüri lun gawarabei lan ladügüni luadigimari o lidasi buidu. Pero masu giñe lidasi lebei. Lunti lígiruniña ha gayagubaña lau. Lugundun anihán furumiñetibei gumadi. Danbei ladügüni Bungiu wügüri, aba lariñagun lun: Bígiruboun búguchun, búguchin, biduheñunu, lun bóundarun tuma ban weiriou, ani ábame hiabin lun aban badihu lan. Lunti lígiruniña wügüri lumadagu. Dan nariñagun numadagu, nianuhaña hawagu würiña. Anhein anurei lubéi amu würi, tóumatu badimureha, ani gawati bariñagun nun tuguya lan besiboun bumada, ani subudigubei banu lubaragiñe bamariadun tuma ban weiriou. Ka giñe uagu mamariadun bubéi tuma bubesi bumada tuguya anhein subusi tubéi bun tubaragiñe ban weiriou? Ladüga subudi lan bun, mama lan buga tuguya lun baniboun tan weiriou. So, bariñagati, no, megei numuti konsehu le túmagiñe. Mabulieidabeiti anihán lan dárubalin bena lubá le wasubudirubei tidan lererun Bungiu keisi marumani. Ñéingiñe lagumesera marumani lugundun súnwandan lásügürüba lan yanu. Ligía meme lidan bariñagun nun, nuha würi tura nánibu konsehera. Well, anirei aban katei mabuidumeraüti. Ani gawati burí gapaana ban lidan fulasu lánina buadigimari. Ani sagü gaturóbuli tan würi tun, ábati tiabin áluahabu lun gawarabei lan tabihin konsehu búmagiñe. Bariñagameti, pero nupaanarügüñoun tura, amuriaharügütu konsehu númagiñe, hafueiti nadügün sita lun gawarabei lan narihinun. Well, badügüñein wuriba. Badügüñein wuriba. Ladüga mámarügübei ñein áfisirugu táluahabu lun tayahuahaba lan barünagu o lun bámalihaboun tan. Aguele lasuseredúagiñe tadaüruba lan bun, tuéigiñe gágamuru ladaürün 11guñoun, o íbini ladaürün 2 luboun larugan, dan le tóubouguñadibu lan ban weiriou. Ka basaminarubei ida luba lan tasandiragun ban weiriou tungua? Saminatibu san tasandiraguba lan tungua buidu? Ani gawati bálugun bayedunun. Pero le linarün aban katei badanaaguñein keisi alidihati. Lugundun tariñaga lererun Bungiu lunti lan badüraaguni bani ombligu, lau limbe dimurei bóundaraguagüdaaliya sun katei tuma würi to, ani badügaali katei buidu tuma, mama tuma amu bóugudin tuéi. Ligíati mini lubéi lunti lan ladüraaguni gürigia lereregu ladouruni bena hama furumiñeguarügü, ani lun lóundaruba lan wügüri hama wügüriña líladigu. Lau igaburi lira barufudei ábaya wéiyaasu, hínsiñe tan würi to bun. ani bafalahañein lan le lubeibei Bungiu, ani bareidaguña bungua luéi bürübüni dumadei, bareidaguña bungua luéi bürübünu turóbuli le gawarabei lasuseredun. Wügüriña ha achubaña au, hagía anúadirubalin anihán üma le luma igaburi lebei. Le aban katei, mama mosu básügürün saragu dan íchiga konsehu tun aban gürigia o houn saragu würiña ha busenruntiña haganbuni bianu súnwandan. Ariñagati Hesusu lubaragiñe lan enfocar bani bere, ñein muti bíchuguni bere tidan aban weiriou. Anihán larufudahabei Hesusu según Matéu kapítulu 6, bersíkulu 21. Lidan lirisi gürigia lederegerei lidaani. Lidan wadimureha luagu warisin, ñeinba bíchugun banigi, ñeinba bíchugei bisaminan, ñeinba bíchugei bere. Ani anhein badügüñein lubéi lira tun aban würi to mama ban weiriou, o badügüñein tuma aban würi bóugudi to ban weiriou, mabulieidabei ka lan tarengubei lererun Bungiu. Éibu bíchuguni bere ñein, éibu babusenrun lun gafaranbadibu lan lidan ibagari lebei. Ani mínsiñedubaña biángubei habu, tereguduba ban weiriou bun lásuragüle sun katei lebei. Ani ábame tínsiñedumada bun. Anihán asuseredubei waganagua. Luagu aban dan, dúnguatina luma aban umadaü le erengubei nun gaturóbuli lábuga tuma lan weiriou. Ani ladüga lan meha lásarun ladaünrün ǘrüwa luboun larugan lun líderagubóun lan aban lumada, lüha lábuga lasubudirunu lumada. Ani lidan houn lábuga libagari lubaragiñe tachülürün lan weiriou, aba lan tasafaragun lan weiriou. Nariñaga lun, gadünati tasafaragun ban weiriou. Ladüga siñati badügüni lira, madügüwati lira, lunti basubudiragüdüni tun ban weiriou. Subudigüdabei me tun bumada ban lan weiriou lidan boun furumiñeti lúgaru, ani gebegi tuma tabun. Mama le siñá lan básarun íderagua bumada ladaünrün ǘrüwa luboun larugan. Pero lunti bei inebe tan ban weiriou bun, ani bamuriaha üma túmagiñe ban weiriou, anhein busentubei lun badügüni lira, mini lan tugundan lan lun gawarabei lan hadügüni. Pero gawati terengun bun, wámidiba, ani lunti gaganbadiba tun. Ani lunti tasubudiruni bumada, nuri lan aban würi to inebetu bun, ani badügübei lan sun katei tuagu súnwandan lun bagundaragüdünu, ani madügübadibu lan ni kata bóuguditi luéi katei burí le gawarabei lídehaba lan lun lubaruaguóubei lan hereregun tuageirugu muna. Aban katei le aubei gayara lan nagundarun. Anihán lubaragiñe bei nasubudiruni nan weiriou, mama murusun würiña ha nasubudirubaña, ani ha gamadagunubaña. Pero lárigibei namarieidun, teinki lun Bungiu, mamadaguhadina, siñali naringun numada würi tura. Íbini gíbeti lan nasubudiragugu, ani súngubei lidan Abureme saminatina numadagu lan, pero gunfuranda humuti ka lan umadagu luagubei nadimureha. Siñati ñeinbei lan aban erereguni líbeina le gámanubei tuma nan weiriou, tuma yamu würi. Ligía labusenrubei dimurei le lariñagun woun. Libe-erereguni le gámabubei tuma ban weiriou, siñati gama bani tuma amu würi. Túmarügüñein ban weiriou gayara lan gama bani lira. Anihán üma babihibei lúmagiñe Bungiu, ani agurabati Bungiu bíchubei lan bere lidan lira. Lamadügün bani ítara furangubadina bun, yarafamadisa teyereguduba ban weiriou bun. Ani ligía meha asuseredubei luma numada lebei. Teyereguduña lan lan weiriou lun, ani hínsiñeduña amu würiña bóuguditiña lun. Saminati buídutima hamá würiña hara tuéi lan weiriou. Saminati buídutima lan tóuserun würi to bóugudi giñe sügü le tóuserun lan weiriou. Pero lidan bálügüdüni anhein ladügüñein lubéi lidasin lun lafuriedun tuma, lafuriedun tuagu lerenga buan ha lan. Pero lidan wadarunu lererun Bungiu, mama wagunfulirun luma dasi le. Lugundun mosu wañuurun tuma, mosu weseriwidunun. Ani mosu lariñagun wügüri lungua súnwandan áhurerunu sun gárada to. Ítararügübei wareidagun woungua, niduheñu, le wábürühan tidoun lisaani ágani. Pero barüti giñe lira abiniruni luma awanseruni tuageirugu muna, ni nariñaga nálbuga. Túmarügübei lan weiriou ganlei anihán luwiri erereguni. Túmarügübei lóundara. Ligía larengubei Bungiu bígiubaña súngubei. Badürübei sun gúrudu le agüragubalibei hama ha híbiri, lun gawarabei lan túmaba lan ban weiriou gámaba erereguni le. Lidan warihini lira asusereda lidan aban erereguni, aban labagaridagun romance. Aban labagaridagun watu le meha warihibei arumuga o éiñagucheina liña lan, watu lánina ínsiñeni, watu lánina gaganbadiguaü, watu lánina úarani, watu lánina gaganbadi lun Bungiu. Ani anihán luagubei tayanuhan lererun Bungiu. Lidan lan wadügüni ítara, dísegüda wamuti figóu, ani darú wamuti bena luéi furumiñeguarügü deinchaü le ananihatiña o le abusenrunti lun gawarabei lan lábunun keisi ilaü lánina wuribani lun lanügün fánreinguaü waganagua. Lidan bersíkulu 32, anihein aban óunwenbu inarüni liña. Anihán aban óunwenbu inarüni aramudaguati lidan dimurei ligía. Sun ladimureha láalibei Pábulu ya lubügüriñein Hesukrístu tuma liligilisin. Pero óunaheina houn wügüriña lun gawarabei lan giñe, niduheñu, híchagun houngua lun igaburi le, laurügübei igaburi le warihei tawanserun ligilisi ligibuagu sagü lebei. Le lánibu Wabureme Hesukrístu misión lun lapurichihani ani lafuranguagüdüni uganu le. Lúmagiñebei furumiñeti weyu le lararamubei Wabureme Hesukrístu lun lapurichihani uganu lebei lagurabahaña lun gawarabei lan lasansiruni habagari gürigia. Pero le uganu le lapurichihabei aban uganu lan nemenigini, aban uganu lani neinsiñeni. Anhein weresibira uganu le, buinbei lau ínsiñeni. Ani lun wasaminahan úati lan ábagani aban condición. Luéidigiñe lariñagun woun ínsiñeni lan mini lan lawanduni lara gürabu luagu lugudi, lawanduni lábunúniwa gürabu lúhaburugu, lawanduni límirawagúniwa lóubuagu. Ani aba láfuridun hitaü. Kei likoloru furumiñeti milaguru le ladügübei yágüta lidan maríei Caná. Busén mémegili lan Bungiu lagaranihan lun matrimonio uguñe. Buséngili Bungiu restaurar lani burí. Busenti Bungiu ladügün wadagimanu. Gama lumoun, anihán aban uganu ya furanguti nun. Mégeiti lan Bungiu wügüriña, mégeiti lan Bungiu würiña ha íchugutiña arigei lun haganbunun dimurei to, ani lun hafalahabei lan le lariñagubei. Mama aban katei ménrenguti. Pero anihán lariñaga numuti bun: Líderagubadibu Bungiu lun gawarabei lan béibugun lidan lugundan, ani bagunfulirun luma. Bagía wásurun, busentina nálügüdünibu aban katei. Bíchaaguña san bungua lun bagunfulirun lau bisuini, adügeina bidasin keisi wügüri, dimaasu luagu dimaasu? Lamuriahaña Bungiu wámagiñe lun wíchaaguba lan woungua lule. Saragu wádangiñe héigu burí waña. Pero kei lariñaguni Pábulu, katei aramudaguati le ya, ladimurehaña luagu Kristu tuma liligilisin. Ladimurehaña luagu Kristu buma. Le mini lubéi aramudaguati le o misterio le, busenti lan Kristu, ligíaba lan lanigi wani matrimonio o wereregun. Lagurabahaña wásügürübei lan wadaani, sunsuinagubei, gumuguagubei dan luma. So ladimurehóuniwa luma, léibugúniwa luma, lun wágawahan lábugiñe liduneri, lábugiñe huya lánina ubuiduni le áhuyubei lídangiñe. Busenti Bungiu léibugun buma, lidin buma sárihan. Hínsiñetibu lun. Ani agurabati giñe línsiñediwa lan busagü weyu. Ani lun hadügübei lan maríeitiña lira lídangiñe matrimonio. Larufudahaba woun ida luba lan wóuseragun woungua. Ligía lubuidun ágei hénpulu le gawarabei wafalahani. Ani líderagubadiwa Bungiu lidan lani sífiri lun madisedun wamá, mafanreinrun wagíame luéi üma lebei. Mábürüha wagíame lidoun katei lánina religión luma reglas lidan ibagari lebei. Lunti gunfuranda wamani ka lan mini lubéi sakrifisiu lun meseiwiduni. Hesusu yéwebei lánina sun katei burí le woun, ani ligía yéwebei lánina ínsiñehabuni. Anihán misteriubei lani matrimonio. Bersíkulu 39, niduheñu, lariñaguña giñe dimurei ligía luagu ka lan aban hídangiñe, lunti lan hínsiñe tan lúmari lun kei línsiñegua lungua, lun giñe inebe lan túmari würi tun. So, lau igaburi le lásura, adimureheina furumiñe luagu misteriu o katei aramudaguati lánina matrimonio. Kristu tuma ligilisi, buguya, bereregun luma Kristu. Ka aban wádangiñe? Hínsiñe tan lúmari wügüri lun, inebe ligíame túmari würi tun. Lau igaburi le lásure wügüri le, konsehu lebei, ariñageina anhein lan wadüga le, agunfulireina lau wani rol o wadasin, lau liñúarun wamá Bungiu sagü weyu, lun wügüriñabadiwa lan ha buintiña lau Sífiri Sandu, ha éibugutia lidan Sífiri, ani lun würiñabaña lan wátunu ha buinchutiña lau Sífiri Sandu, ha éibugutia lidan Sífiri Sandu. Ménrengubei woun aban wéiyaasu lun gawarabei lan wabageidun sagü weyu kei gürigia ha agundahabutiña. Ladüga ñeinbei agañeiruni lidan wabagei keisi lidan wereregun lidan Kristu Hesusu. Busentina násurun afurieidina. Pero lubaragiñe ariñageina lun wügüri: Wügüri, hínsiñe tan bau weiriou bun. Würi, inebe lan ban weribu. Nabureme, furíeigitina bun hawagu maríeitiña. Furíeigitina bun hawagu ha aganbubalin uganu le. Ani furíeigitina giñe bun hawagu ha lunbei haganbuni uganu le weyu haruga. Nabureme, anihán óunwenbu ugundani tídanbei nanigi. Íbini lanme úadina tan, taganbun mémeba tan bererun. Amuriahatina lun gawarabei lan bíderaguniña wügüriña, íderaguabañame würiña, lun hafalahabei lan le tariñagubei bererun. Nabureme, amürü lámuga hadügüyuwan lun lagunfuliruba tan anihán misteriu le hadan. Le labagurababei lun aban badibu lan hama. Lidan aban aba wama, mini lan amürü lan lanigibei wereregun. Sun lan le lunbei wadügüni, wadügüñein lan asaminaheina lun gaganbadi wamá bun. Ani sun ha íchagutiña houngua Nabureme lun gaganbadi hamá bun, Bungiu Baba, sun katei éibugati kei lubéi lidan lilugarun, según lubuidubun. Falalaña abiniruni le Nabureme sun ha íchagubaña houngua tun bererun uguñe. Haganbutiña dimurei to Nabureme binibei habagari, ani íderaguabaña lidan hafalahanibu. Ani lau lámuga hafalahani le tariñagubei bererun lun habagaridun según modelu lebei, hadeirubei lan ugundani le madeña hamagilibei lidan erereguni, le gamahabei hámagua. Lun hilumabei lan hereregun, lun labuiduruba lan hóuserun, ani lun gunfuranda hamani añaha lan lun hagumadiruni ubóu, ladüga fidibaña lan lun hagumadirubei lan ubóu según irichaü, según arumani, lidan Kristu Hesusu, le Asalbaragüle. Ítara lan.